Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang anih ta jĕ. Mơ̆ng đung hyu kơ tơlơi yet lê, grăp anih grăp hrơi tar ƀar lŏn ala, kiăng kơ sem lăng, pơñen kơ abih bang bruă, laih dơ̆ng tơlơi rŭng răng, tơlơi truh ƀơi lŏn ala anai met wa ayŏng ƀôn sang. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbưi, mơi hmâo mă tơlơi pơhing mơ̆ng anih čar tač rơngiao. Yua dah hrơi tơlơi pơhing anai lĕ, tơlơi ka ƀu abih ôh, jing tơlơi mơdah kơ bruă ƀing ayŏng adơi met wa. Laih dơ̆ng ană čar kơmar dŏ čih anih čar tač rơngiao, nao mơdah bruă ƀơi anih čar Prăng, Rôm, laih dơ̆ng ruă rơwe kơ bruă pô phŭn pô lŏn. Anŭn tơlơi arăng mơdah tơlơi yet lê pô bruă phŭn pô lŏn ƀu djơ̆ sa Jrai, ƀu djơ̆ sa Đê ôh, tum klum lŏn ala kơ bruă. Amăng anŭn Trung Quốc, laih dơ̆ng ƀing anŭn kơ mơnuih Tây Tạng, laih dơ̆ng Campuchia, laih dơ̆ng Lào, Việt Nam. Anŭn tơlơi anai lĕ hmâo tơm puh čar arăng ƀuh kơ abih bang bruă hơdră kơñăm kơ Trung Quốc hăng Việt Nam anai yơh. Kơ tơlơi tơjuă mơnuih, laih dơ̆ng hăng tơlơi mă lŏn ala, laih dơ̆ng sut hĭ tơlơi hơdip amăng tơlơi phiăn kơ hmâo arăng hmâo dưm laih. Tui mơnuih ñu yua, mơnuih kơ Tây Tạng. Mơnuih Tây Tạng anŭn lĕ djơ̆ ñu mơnuih tơpul Trung Quốc ôh, jing mơnuih dân tộc thiểu số mơ̆n ñu pia, samơ̆ ñu lĕ ñu hmâo lŏn ala kual hơjăn mơ̆n. Yua anŭn hơnai Trung Quốc lĕ ngă lĕ ñu yơh ngă tơlơi dưi, git gai, laih dơ̆ng mă ƀơ̆ng sĭ ƀơ̆ng lŏn ala, laih dơ̆ng lŏm ta pơdjai tơgơ̆ hmâo tơm pluh thŭn anai laih. Amăng anŭn laih dơ̆ng wơ̆t mơnuih Lào hmâo mơ̆n. Lào lĕ ră anai lĕ ñu pơkơdơ̆ng hăng mơnuih Hmông, laih dơ̆ng yua kơ tơlơi guai, laih dơ̆ng anŏ dŏ. Laih dơ̆ng kiăng ƀu tlôn dơ̆ng Campuchia hmâo mơ̆n kơ tơlơi pơkơdơ̆ng, pơdjơ̆, pơhil tơ ñu, yua kơ tơlơi guai, laih dơ̆ng kơ mơnuih tơlơi phiăn. Amăng anŭn lĕ ñu hmâo pơprai dơ̆ng tơ ñu mơ̆n, ñu yua kơ mơi krŏm. Kiăng ƀu tlôn dơ̆ng hiư̆m pă kơ tơlơi mơnuih lŏn čar tơpơngư tơpô. Amăng anŭn ñu suă hĭ sô amăng tơlơi hơdip. Laih dơ̆ng ñu ƀu brơi ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi hơdip kiăng tơlơi phiăn ta ôh. Yua anŭn arăng tơm ră anai ană ƀôn sang ta lĕ nao mơdah abih bang bruă hơdră ñu hmâo ƀuăn. Laih dơ̆ng ñu dŏ ñu lĕ ñu hmâo prai lŏn ala. Hmâo pơdjai kơ ană ƀôn sang pô phŭn pô lŏn ôh. Yua anŭn arăng pơdah kơ bruă amăng tơlơi ñu yua kơpul mơnuih hơdip. Yuan yua phong tục tập quán. Anŭn phong tục tập quán ană Jrai ƀe ta lĕ arăng hmâo dưm lui amăng công trình UNESCO. Čar anŭn lĕ, công trình UNESCO lĕ jing ta ană ƀôn sang Đêga ta tŭ yua. Tar ƀar arăng thâo ta jing pô phŭn pô lŏn. Anŭn yơh mă tơlơi anŭn yơh arăng yap ih lĕ jing sa čô mơnuih phŭn pô lŏn. Ră anŭn ƀing Yuan hơnai lĕ phŭn ñu dŏ tơña mă bruă hơnai ñu lĕ ñu ka ƀu lĕ kơ lĕ kơ arăng ôh. Kiăng tui arăng lĕ lĕ abih bang bruă ih dŏ lŏn čar ƀơi, ih khŏm tui gưt lŏn čar anŭn. Arăng nao pơ sang anŏ ih čar ih khŏm arăng lŏ gŭ kơ čar ih mơ̆n. Pơ djuai anai thâo laih lŏn čar Việt Nam hmâo 53 djuai anai. Anŭn amăng anŭn 50 djuai anai, 53 djuai anai, ñu khŏm hmâo tơlơi hơdip ñu kual ñu phara phara. Anŭn tơlơi phara ƀu hmâo pô hlơi ôh. Pơhmu ñu Jrai. Kiăng lui hĭ Jrai, ngă hĭ tơlơi Yuan, ngă hĭ Yuan. Hiăp tơlơi Yuan mơ̆n, čut ao tơlơi Yuan mơ̆n, anai dih tơlơi Yuan ñu ƀu găl ôh. Yua anŭn ƀơi hội đồng ñu yua người dân bản địa arăng họp ƀơi anih Thụy Sĩ ñu wơ̆t dih. Abih bang bruă kơm thưr. Ră anai arăng lĕ kơ brơi Yuan ñu khŏm thực thi kơ bruă tar ƀar mơnuih brơi hơdip kơ hăng tơlơi đăp năng. Tơdah ñu ƀu thực thi ôh kơ bruă anŭn, yua dah amăng thế giới anai arăng mơdah khŏm tui gưt, tơdah ƀu tui gưt, ƀu hmâo phara ôh, kơ tơ ñu kĭ ñu pô, lăm kơ ñu pô, kơ tơlơi hơdip lŏn čar kơ ñu pô. Yua anŭn hmâo tơma, ta hmâo tơlơi hơ̆k mơak, ană ƀôn sang ta lĕ hmâo dua čô nao brơi, nao pơdah. Laih dơ̆ng arăng čar Prăng arăng pơdah pŏk kơ tơlơi phiăn. Arăng ƀu kơ pŏk ôh tơlơi ñu yua guai. Kŭt mŏk arăng ƀu lĕ ôh, ră anai lĕ arăng nao arăng pơdah brơi kơ tơlơi phiăn đôč. Rĭm čar brơi thâo tơlơi phiăn. Čar Campuchia tơlơi phiăn ñu anai, čar Cham tơlơi phiăn ñu anai. Čar Tây Nguyên lŏn čar tơpơngư Đêga ta tơlơi phiăn ñu anai. Laih dơ̆ng Trung Quốc Tây Tạng, laih ƀing ñu mơnuih Trung Quốc ta ñu yua mơnuih dân tộc thiểu số mơ̆n, kơ ñu yua Tây Tạng lĕ ñu khŏm hmâo tơlơi phiăn ñu mơ̆n. Anŭn rĭm pôl djuai anai lĕ ñu khŏm brơi, ƀu hmâo pô hlơi ôh, tơk mă hĭ tơlơi quyền anŭn. Ñu djơ̆ mơ̆ng tuyên ngôn độc lập, kơ tơlơi yit lê tŭm klum mơnuih. Anŭn yơh ƀôn sang. Anŭn yơh Việt Nam anai hơnai lĕ arăng brơi ñu khŏm ngă. Laih dơ̆ng khŏm pơdah hơdră, laih dơ̆ng thâo khăp mơnuih dơ̆ng gah. Ih ƀuh yơh. Anŭn ta ƀuh anai lĕ ñu rŭng pơmă yơh. Ñu thâo kơ arăng họp anai lĕ jing lơ 12. Jing mơ̆ng anŭn ƀing gŏp ta ră anai ka ƀu glaĭ ôh, jing hrơi mơgi kah ñu glaĭ. Hrơi anai kah ñu glaĭ, tăm brơi ñu ka glaĭ jing hrơi anai, anai lĕ jing lơ 13. Anŭn kâo hmư̆ ñu ruă ruê ƀing ayŏng adơi anŭn nao pơdah ruă ruê pơdih anŭn ruê kơ kâo mơi kâo hmư̆ anŭn đôč. Yua dah ka ƀu tŭm tač ôh tơlơi yơh lĕ. Tŭm bruă arăng črông sai. Laih tŭm bruă arăng pơdah. Tui tơlơi hơdip kơ ƀôn sang. Yuan ñu pơdah mơ̆, Yuan ñu pơdah lĕ phong tục tập quán tơ ñu. Bruă. Lĕ kơ̆t phong tục tập quán ñu, ñu ngă lĕ ñu, ƀôdah ñu kơ tơlơi bơni kơ amĭ ama ñu, ƀôdah ngă yang ñu, ñu pơdah kơ tơlơi phiăn ñu. Pơ ană đe jreng jring jre đe Bahnar ta lĕ, anŭn ta pơdah tơlơi phiăn ta mơ̆, yua anŭn ta ƀuh, rĭm djuai anai lĕ, mơ̆ng anai pơ anăp. Arăng čơkah brơi phung djuai anai. Ƀu hmâo pô hlơi ngă pô hlơi ôh. Ră anai ƀing tơpul mă bruă ƀôn hơgŭm, arăng lĕ khŏm pơkơring. Khŏm pơdjru anai dêh, mơ̆ng tơpul djuai mơnuih, anăm ngă rơgao kơ tơlơi phiăn. Tơdah lŏn čar ƀơi, ñu rơgao tơlơi phiăn, ƀu kiăng ôh tơlơi phiăn čar mơkŏn. Čar anŭn lĕ arăng či nao hăng tơlơi čăm ƀuah. Laih arăng brơi kơ ñu lŏm hĭ boh hră ñu hmâo čih laih. Mơ̆ng đưm đă hlâo. Anŭn mĕt wa ah kơ tơlơi anai ta hơ̆k mơak kơ bruă mơ̆ng anai pơ anăp. Laih dơ̆ng, mơi ka ƀu ruă ruih ƀing ñu ka ƀu lĕ ôh kơ tơlơi lŏn čar, ƀôdah kơ tơlơi guai, ƀôdah kơ tơlơi ñu yua tŭ juă tơlơi đaŏ, ƀôdah tơlơi pơdjai mơnuih, ƀôdah kiăng kĕ kual hơjăn. Anai ñu nao kơ tơlơi ruă ruih, tơlơi Yuan pia chung chung. Kơ tơlơi ñu yua người dân bản địa. Khŏm thực thi kơ bruă anŭn. Anŭn ta hơ̆k mơak. Tui hăng Việt Nam hơnai lĕ ñu ƀu thâo hiăp kơ lĕ arăng ôh, ñu pơdah kiaŏ tui dah yua dah hơnai lĕ ka hmâo kết quả ôh. Kơ tơlơi Việt Nam ñu hngah, ñu ka ƀu dưi hngah ƀơi anăp arăng ôh. Laih dơ̆ng kơ ƀing Trung Quốc mơsĕ mơ̆n, Trung Quốc ka ƀu hmâo hngah lĕ mơ̆n ƀơi anăp hội đồng ƀing tơpul mă bruă ƀôn hơgŭm prŏng, čar Prăng, ñu hmâo hngah lĕ mơ̆n. Laih dơ̆ng Campuchia mơsĕ mơ̆n, Lào mơsĕ mơ̆n, ñu ka hmâo hngah ôh, ñu glăk brơi gửi đơn. Tui tơlơi arăng xem xét kơ bruă. Anŭn arăng yap ră anai hlơi pô người dân bản địa. Anŭn arăng tơña arăng kơsem phun kha arăng kiaŏ tui hăng tơlơi phiăn. Mơ̆ng pă ñu kơbiă. Tui ană jring jre đa đe Bahnar ta lĕ anŭn mơ̆ tui ñu ta lĕ lŏn ala tơlơi hơdip ta anŭn ta tui hơdip ta lĕ tơlơi phiăn ta lĕ ngă yang. Hăng apui hăng mơnŭ. Laih dơ̆ng kơ tơlơi čing čeh ta, tơlơi ngă yang ta ñu pha ria hăng Yuan. Yuan lĕ ñu pha ria ñu tơlơi Yuan lĕ ñu čuh ñang. Mơ̆ng pă phun kha ñu. Laih phun kha kiăng hmâo lĕ phun kha ñu lĕ ñu mơ̆ng pă. Kơ tơlơi phong tục kơ ñu hơdip, tơlơi ngă yang ñu, tơlơi kơmpŭ amĭ ama ñu, tơlơi ñu ƀơ̆ng ñu pha ria. Ta lĕ pha ria. Pơ lĕ Lào ñu pha ria mơ̆n, tơlơi ñu ƀơ̆ng ñu. Pơ Campuchia, tơlơi phong tục ñu, tơlơi ñu hơdip ñu pha ria mơ̆n. Yua anŭn ta kơsem lăng, ta lăng klah brơi mơ̆ng anai pơ anăp. Laih dơ̆ng arăng yap tŭm djuai ania amăng lŏn čar Pơngư, laih dơ̆ng arăng yap người dân bản địa. Tŭm pôl djuai, tŭ pơ anih lŏn čar Pơngư arăng ƀu djơ̆ djuai người dân bản địa ôh, laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn arăng či pơdah brơi tar ƀar lŏn ala thâo. Anŭn mĕt wa ah tơlơi hơ̆k mơak mơi kiăng ruă ruih tui anŭn, yua dah lu ayŏng adơi ta tơña, hiư̆m pă anai, anai lơ 12 laih, lơ rơgao laih, lơ 12 anai lơ 13 laih. Hiư̆m pă ih ƀuh, ƀôdah ih hmư̆ anŭn mơi pơdah brơi ih thâo. Mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, hăng tơlơi ta kơsem lăng, tui tơgŭn bruă arăng lĕ lĕ, kơ tơlơi ta čang rơmang, kơ bruă tơlơi keh kal pô phun pô lŏn. Anŭn pô phun pô lŏn, lŏn čar Việt Nam ta thâo mơ̆n tŭm djuai ania. Ră anai lŏn čar Việt Nam lĕ ta ƀuh tŭ lu djuai ania. Dân tộc Kinh anai, dân tộc Mường anai, dân tộc Thái anai, anŭn yơh, dân tộc Jrai anai, dân tộc Đê, tŭm pô djuai ania. Anŭn arăng mă pơƀut hĭ amăng anŭn lĕ anŭn hmâo tŭm pluh pô djuai ania, lĕ arăng yap pô hlơi pô phun pô lŏn. Tui đặc biệt tui kâo ƀuh Yuan tui ta đánh giá klă ta Yuan lĕ ñu ƀu hmâo arăng hmâo yap ñu ƀu mơnuih người dân bản địa ôh. Arăng yap či lĕ mơnuih di cư mơ̆ng miền Bắc. Tăp năng ñu phun akha ñu mơ̆ng Trung Quốc dih. Mơ̆ng Tứ Xuyên dih tơ ñu. Anŭn ñu trŭn pơ ta. Laih dơ̆ng ñu lĕ kiăng arăng yap người dân bản địa ƀu hmâo tui anŭn ôh. Yua dah phong tục tập quán ñu lĕ pha ria hăng ană ƀôn sang ta. Anŭn ayŏng adơi plơi pla mơi ayŏng adơi anŭn. Anŭn mơi pơdah brơi, dah ƀơi ih hmư̆ kơ mơi yơh lĕ. Ta ƀu đah ôh, lĕ ƀu tŭm nŭm ôh, hmâo mơnit mông dơ̆ng kơ mơi pơdah. Ruă ruih brơi kơ tơlơi mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta, anŭn pơdah ƀôn hơgŭm. Ta hơ̆k mơak mă kơ tơlơi lu ayŏng adơi ta lĕ. Kâo nao čar Mi kâo lui hĭ kơnung kâo lah. Ƀôdah kâo ƀu kiăng ngă yang, kâo lui hĭ abih bang dram drăp. Ơi yă amĭ ama đưm đă hlâo, ơi yă kâo pia đưm đă hlâo hlâo dih. Kâo či kiăng tơ Mi, kâo či kiăng tơ Prăng, kâo či ngă Yuan dah. Ƀu kal ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn mơnuih ta nao pă ta nao pă ta dŏ anŭn, arăng lăng Arăng hơdlăng kơnuih ta lĕ kiaŏ tơ kơdrăp. Sum ao čut. Mơ̆ng tui tơ kâo nao Mi ayŏng adơi ta ƀôn tơ lu ayŏng adơi ta. Yua hơget ta čut sum ao đe, ƀôdah sum ao Jrai. Arăng kiăng thâo ôh, arăng ƀu kiăng ih hiăp ôh, arăng lăng sum ao čut ih, arăng lĕ ôh, pô anai lĕ ñu mơnuih ñu. Dân tộc anai, Jrai mơnuih anai ñu. Mơ̆ng Việt Nam, ƀôdah kual anai, djuai anai. Pô čut sum ao pha mơ̆, čut sum ao wet mơ̆, ƀôdah ao ñu. Rĭm djuai anai ñu hmâo sum ao ñu phara phara. Anŭn mơ̆n ƀă. Pơ ƀing Yuan lĕ sum ao truyền thống ñu phara mơ̆. Pơ Jrai ta lĕ truyền thống ta phara mơ̆, hăng đe ñu phara mơ̆. Pơ dân tộc Thái lĕ truyền thống sum ao ñu phara mơ̆. Yua anŭn arăng lăng mơ̆ ƀơi sum ao anai yơh, arăng yap lĕ pô phŭn ƀôn người dân bản địa. Anŭn ƀôn sang. Kiaŏ tơ tơlơi phiăn lĕ lŏn ala tŭ kar kaĭ mơ̆. Arăng sĭt lah kơđi kơ tơnŭn ană ƀôn sang ta. Anŭn mơ̆ng anai mơi hơ̆k mơak kơ bơni ta ƀăn ih ta ƀă plơi, Jrai New Free mơčih kơ tơlơi yet lê, ruă ruê, kơdah ih ƀuh hmư̆, ƀing ih hmư̆ kơ mơi yet lê, ruă ruê, brơi ih ka ƀu tŭm nŭm ôh, rơkâo tơ ih čih hră, bình luận pơgŭ, laih dơ̆ng hmâo mơnit mông mơi lĕ kơ lĕ, laih dơ̆ng kơ̆t ƀu djăp, laih dơ̆ng ih tơña kơ lĕ, lah hmâo Facebook ih bình luận kơ lĕ. Mơi hmâo mơnit mông mơi čih kơ lĕ brơi ih thâo pơmĭn ƀu klă tơlơi pơhing phrâo. Grăp hrơi mông Jrai New Free dah brơi kơ ană ƀôn sang Dega sem lăng. Bơni yang ƀôn sang khăp sem lăng nanao.